nai mbu laina tiilou pu diu khang, ngam pari ri pu Ravguangc zanc khou, nsuanmei pamei nang bang ai rui nang huayney pi tuang e. Aniu Pu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei khou hymdaihmei sw kan diu. Tana khatni tang tan bam bam diu. He Khristianmei guay, ringkha ra bampui Mariam, tei khou nang kha ra o, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Zaengzong hu lam the tau hei. Second session. Hei ta kan bam the. ngam. The fourth Cultural Day, Tausang Khullen, December 28, 2023 khou VIPs na guangloumei guay the. Hei guay hei. Wanthuilung Guanmei, Dominic Phaumei, Lantiang Guanmei, Ngamzanglung Dangmei, Bamsuang Kamei, Pouguisung Guanmei, Lankauguang Phaumei, Dimthailung Guanmei, Sister Lubi Dimliu Guanmei, Lu Azang Guanliu Kammeipui. Rou zang hei na, hoi bu e, mi wan mei ta, atuang tuang kum ngai, ta zang ngai na, bammei wan khou, lamlui kummei, ai kummei, mi ba, hau than thaymei de, kum guay ta chief guest, mi tei VIP tuang bam, ti bam lou bi zang khou na, lam khat ni tilou mak e. Adau thun thau guay rui na khou gang diang, gang diang na phit, phit bam gang khou thu. Tit na mei phun hang bammei tilou ngam the. Kumna tau thu lam khat ni tilou mak e. Ti ra lang nang nang zang na, kum tuang culture di dai khang na, ni guay. Program committee khatni church member kaguay na, thiammei da kaguay na, kadam gay na, abang khou. Ti ra zang khou na, ski na thu mak the ki, envelope lai na si, gang na. Organizer tuang committee tuang member secretary tuang tuang la la tuang zang guay tuang e. Envelope la na the. Gun ni kum ni the, sagai dang. Hei gun ni ngam hang na tuang, kha na lou kum ni the. Kumna, Gainis kuang sa, Musa ni, sa ta khang, kani kan hau ni thai rai na, Gainis sa ta khe, na, zan hei sa kai mei guay tei. Mei guay na tuang, lam thuan ku, mei guay na tuang, ani na tuang. Alam thuan ku ni the, kumna, tuang suang la sa ni the, kata kumna, dui na sa rau na, ai ti ram mei thu, lam khat si ti rau ma ge, kum ki thu, kati na khuan ni, ziam ni tuang ziam, kumna, za sa mei kumna, dung dung ni, hei, kati dung na mai, kati thu da ni, kati thu. Katu khou silou, silou bam thai rai na. Kena se, tirau mi the nungai pa, tirau mi the tuang mi the. Thanks khwan na ni sa da khe. Kumna ki sai. Za nai ni sa kai kumna. Biu mei guay tei. Tuang bam khou, tuang khang. Tirau bam thuan ku ding the. Gay ni thu la la khe, ga la bam kumna gay ni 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 ku zaeng khe na. Lui makmei tuang de, ganv dungc halou bi zaeng rui, se di na na e, hei, Christian na, secretary ni nga lou khang se, dalou. Ba, ta tu, ta tu, ta tu, ta tu. Phone ni na ni thei a lu, na wai, na wai, ni phone ta. Kaiam ka nu ta, Ravguangc ta dai ni pui. Kumna kanei ni sina thei hei. Aniu tuang culture ta. General Secretary, ramei thu committee, ramei thu church ni ram, ramei thu pu swmei, tona ram swmei, hei kum ki tuang, ram kai ni, siamlouna, aniu tuang culture tuang samei, ma lung e samei, lungning daina, lungning gutna, lungning dingna, sariakna, swloumei tuang ta kumna, ni wai hei dai thu pu tuang the. Kumna, ta kumna, kumna ala sa, sa lou the. Kumna sa ni bai na ni thuan the, ni sa pa. Aniu hei, padeih tat tuang, aniu culture tuang, ngai hei ngai guang the. Kumna, kum kakan ni pei ni kumna, ngai si ni ngai guang the. Mi tabui tuang cho, ti ta, mei guay ni mei thai ta si kum ni the. Kumna, aniu pupouc tuang riak hei, than thiak hei thu, aniu tuang khumai hei, sai tei, kaluan thuk thui pa, kachang sa ta, gay ngai ring ngai tu ni tuang ngai tu guay hei, aniu tan ta ngam ha. Hei kum sum e ngam du nimei, tona nunc swmei. Ramei ta sabon king swmei, nunc guay hei. Aniu rakheng king ngam mak ge, thu, aniu pupouc tuang riak hei ma nuh mak ge. Aniu pupouc tuang sa riak, aniu pupouc tuang sa kumna kumna. Any place khou bammei guay khang, tabui ganv khou, hamei any function khou, hamei foreign tamei, Delhi tamei, any place khou tabui ganv khou, youth guay, ram tu sw thau ni, tat bam e. Mi ganv khou tei, nang tuang custom tuang riak khat sa o, lu khat sa o, la khat sa o, ti ganv khou, aniu thay khou lu, pi ganv khou na, mi kadai swna, aniu Christian tuang maan na hu e. Kum sw aniu tuang, Nagam tuang, mi tuang riak hei maan nuh e. Aniu tuang riak hei, riak suimei sa ni, nai nuh e, ni riak ma ta ni bam tuang e. Kumna mathang mathang kum puni, kaganv gay ganv khou, ge nai ganv khou, kumna ta ni ta ni bam ni. Ram e ti kum pum ni, ta ni ta ni bam ngam ni tuang e. Kum sw tu ni ha, mathang mathang, asei tuang na, na, lam bai, ni asei pan sa lam na, rai tu lam e, kum ni asei pan sa lam na. Hei kumna akun, lam tu kum guay pu thu, tui tu lam na, lam tu. Rak tu ba lu, la lu, lam tu ni. Rak tu tu ni tuang thiak sw tu. Nai kumna, committee guay, hamei tu nai na bammei, leader guay, hamei tu people sw nai, guay, sam kuam, kum tu kum tu ni. Rai nai, kum pa tu nai, kumna, ti thai tuang the. Kumna, asei pei ni bai ding e. Ram sw ding the. Lung ni sa sw ding the. Ti kum ka tu lung ni sa thai le, na, guay ne. Pui pu ai pa sa thai ne. Kum ni mei, muan lu mak pi zaeng khou na, kadiang lu pi zaeng khou na, kadiang sum khang kadiang bam pi zaeng khou na, tau tu khang kakhang kumna kati ti ni thai the. Mathang mathang, kum tuang sum ta, gay tu tu thai tu thai guang the, the. Mala kana sui ding the, lu ni sa sui ding the, tabui tabui katiak katiak ma sw bam khang the, gay tu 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 the. Hei kumna mathang mathang ni, gay kumna ta kai ta ni, mei guay na si la na. Committee na kasam na, sa si na kasam na, pui swmei, pu swmei, kana ganv swmei, kaguay na sa kuang ni na, luk how khou sa ni, ai kumna ta kai ta tuang the. Kumna ai ni sa kamei kumna, rap khan si mak e. Hei kum ni sa ti ni la ti zaeng rui na, zianmei guay, kumna, mei thai biak khan na si ni, Kumna kazauh the, kumna thay the. Thank you e. Asei aniu Saint Margaret Church khou nei rui na, aniu rui khou loumei tuang padeih tang tuang pension program hei, meic guayna asei guang nina bammei ni chu nai lou e. Taw meic guayna ni chu e. Nzianmei guay, taw nunc na nunc, mei niw guay ni nzianmei tuang kaipat ti gang khwan sw e. Mei tuang program sw twna mei tuang khwan sw tuang e. Kumna mei khang kani mei guayna tuang tu lou khou, kumna taw, sabuan thuan gayna taw thau bammei hei, mei tuang aniu tuang pension hei thaymei, thaymei e ti thu, taw hei thay towna, kamei kamei thaulou the, kanung swlou the, mei mathang mathang phungc sinna bam tu khang kasiamhlou tuang e. Taw aniu gang dungc tu guay bammei, VIP khang na bam e, VIP nai thuy mak e, mei guayna cham rap tuang de. Kiuna sa kumna mei guayna dungc bammei guayna dungc bam cham tuang the. Mei hei mei guayna cham khwang cham bammei zaeng rui mei tuang function hei laa tow bammei tuang e. Mei guayna Ravguangc dai khang tu khou, Ravguangc rui aniu khou kum gay ra gay zei gay tiilou twna, mei tuang function hei mei tuang phay bam tuang e twmei, kumna sa tow rana mei khou rui guay mei sw the khang tu the. Kumna tiki lam khat sini khang bam e, kum sw ni, mei tuang envelope rui na guayna. Nzianmei conference khou bam bammei leader swmei, program committee guay rui, lui bammei, tiamliang bammei, ai kani hei tabui bam khou, sai bam khou, tabui bam khou, taw bam na, zauc bam khang kadai khang tu e. Tuang namei ganv kani taw bam dat tuang e, kani ni ni, lun nai e. Ai khala khat sini tilou na mak de. Mei guayna khang taw bam khan na sini, zang sa tuang na sini. Nang la lou thu de dau, tuang sa lou. Sa za de. Liu matek ma bam sini, mei bam khou, dungc ha lamei khang ta, pai na khang dai na kan tu e. Meic gay na ni, dungc ha lamei, dungc ha lamei na sa gay ne, kum ti tu ai na, dungc ha liangmei akhat ma bam the. Se le na ni e, apou sai swmei church elders nunc khatni pai kaina guay rui riak riakna, pupouc tuang chabia khou, mana nuh mak ge. Thukna nuh de na thay na de twmei ta, church rui na, riak lamei tingmik khou, meic gay na rui zam cham lana, guang duaina le na sa bam hei mpeyna khang, meic khang meic zaeng gay e. Kumpui zaeng rui na, hei thu, baihmei kumna pui sa tei, nthai kum diang sini, tu tu tho na sa khang tu, sa pan ke lou ni the. Kum sini, nzian zaeng rui na, tina sini, meic bam zaeng rui, ani tuang church elder rui, rui la bam tho. Hello. William khou, aniu ta, dam na mai Ravguangc ta, kangan ma thangc ku e, hei ki thu, aram, ta Taosaeng khou kummei tuang the fourth Cultural Day celebrate sw bammei hei asei na kanei, ai swna thu kanei lak tammei the, kum swna padeih lak tammei the. Mi hei aniu ta damcloumei Ravguangc rui na, zauzianloupui paan rui na khatni meic guayna cooperation tichun tiiloupui paan rui na asei hei padeih lak tammei the. Kumna ai hei mei pu tuang bam khou hei gamdungc bam mak sina, diu mak liangmei de tuang thu kapang khou bam bammei, apu chai swmei, sister swmei khatni ai na kaniw tuang kazanc thing kau khang diu mei nunc pang khou ai gamdungc bammei hei, ai ni suaidai liangmei the, sister sa bam khou thang sing suaidai liangmei sei ka the. Kumna thu neihlamei thei layna, khatni aniu tuang Ruangmei tuang culture ti hei timan nuh mak ge, aniu tuang unique swmei history khatni aniu unique swmei culture ti hei timan nuh mak ge twna, meic guay ni na khatni ram Taosaeng Khullen mei na celebrate sw chui sw bammei tei rui liangmei khou, khunpu khulai swmei khatni village authority swmei, chakhwang sw khang biu rapmei apu achai guay ta kalum e. Nangniw guay ta mpeyna thangc ku e, khatni kaneimei khou, arup paren guay khatni CYO guay khatni alau thang thau guayna meipui tuang Cultural Day hei kaganv, tiisamei meic guay ni na, mikzau khou na ring makna, lungning khou na neihlamei tipianloumei tuang Cultural Day swna celebration hei kanganv mak thungkumei ndauh e. Kumna ai hei nsuailanmei de meic guayna pang khou dingthauna lat akhat ding sa bam khang diumei sei, khwan bam sini, neihla khou thei layna khatni atuang culture ta, apu pu ta, apou pey ta ni arup paren guay ta chakhwang swmei thei layna, tha do, announcing board ni salou the kum ta tau, mei khou tei add sw tana katina sini ai rui na ngammei khatni ai rui nzianmei khatni atuang culture tei nzianmei thei layna khatni aram apui ram Taosaeng tei nzianmei thei layna katina sina tiilou ni kumna nzianlouna, Cultural Day tuang member khatni mi hei tei, committee secretary, chairman khou tei nzianlouna meipui tuang bam khou nangniw tuang guanglou tu khang thay tuang e, thangc ku the. Ai, hei kiu thu, tau hei aniu rui tang gaymei pey ni nai guang bam the. Kumna tau ni aniu tuang VIP swloumei nunc guay, chakhwang swmei guay rui, aniu guay khou aniu tuang ngai mapung tiphalouna, aniu tuang ngai pham khou kalun tihow gaylouna, guang tanglouna guang dungclou bammei khang ta, Ravguangc zanc zanc na thangc ku pu tuang the. Kumna, nangniw guay rui, meic rana nangniw guay ta, Ravguangc tingdungc tu thuanlouna, twna ranv guay ram phaan ngammei, tingpui guay ram phaan ngammei nunc guay na sini, nangniw guay khou padinglou pui ganv khou, nangniw guay tuang swan daina tiiloumei khang tei daina thangc ku the. Kumna meic guayna kakhan sa da lak khe. Kumna meic guayna mei ta guang dungclou bammei guay khou, Ravguangc tuang suaihiam, nangniw tuang panty samei dunmei ganv guay khou, suaihiam daina gayna tiilouna, lungcsa lungcdaina panty lungsingna, nunc guay aman mala towna, ravchaptatmei maansei nunc tuang tu tho twmei tuang latkaeng hei, nangniw guay khou ai kumna kadilou thangc ku tuang latkaeng sa towlou ni tuang the. Kumna, kaniw guay rui neihla baanv daina tiipatlouna, aniu guay tuang bam khou guang dungclou bammei khang ta, aniu meic guayna tau hei than hu chamlou kho twmei tithay tuang the, ma hu. Hei tei rui na khat the, kanei bammei khou, tau hei sa towlou bammei e, hei kiu thu, tau hei nzianmei, aniu tuang sa thu, ni ta kamei Nagaland dunki khou, Dimapur khou bammei, Gracie riu, kamei rui ni, aniu tuang khungai hei, howlou lana, neihla hei ni ta sw bam khang tei thangc ku the, twna, nangniw guay, siana na sini sw swna ta ro, twna sana, papa sing nai cho. Singkha, papa singkha kamei hei kumna tiiguanglou bam e, kumna kakhang tei ni, Ravguangc suaihiam gay tiiloumei sw dio, kakhang tuang tuang tei ni, ngai rui zianmei karamhmei tuang phuam ta, councillor tuang phuam ta zianna, lungna bammei maansei sw bam lu khang, Ravguangc rui tingsaeng zaeng kakhang suaihiam bammei sw diu tho, nunc guayna kakhang tei pat hu tho. Kumna, kathumh dan khou khat salou dat khang nai he. Hei kiu thu, nzianmei, kaina atau swmei kadizin. Kamei rui ni, aniu guay tuang phuam ta, khungai ta howlouna, neihla lang langna, aniu guay ta chana sini zang o twna, kamei hei tii patlouna bam e, pa sing kha. Kumna kamei khou tei ni, Ravguangc tuang suaihiam gayna tii ramei sw diu o, tanna taina reyna ta bammei katuang tabui tuang thu twmei, sw thay mak khe ki, katuang aim and object tei, Ravguangc rui tii thuy ramei sw diu khang, kakhou ta suaihiam gayna Ravguangc tii ramei sw diu tho. Kumna kakhang tei ni meic guayna ban daina hiu rou kho. Tau hei, kaganv khou kaganv rui salou khou. Karadau. Karadau. Ni sa tha tau the, ni tha tau. Meic guay nimei tei, thungku ta la kan sa bam khou. Kara tei, thungku la kan sa tang tang ma lou the. Thomas Gaychamthai. Kamei rui ni, aniu guay tuang, phuam ta. Hei di kan neihla na, interest na sw bammei tei, howlouna. Neihla zaeng khou kamei ni, rapa sing puni hei, tii patlou bam the. Kumna, kakhou ni Ravguangc suaihiam gayna, kamei rui taanv bammei rui bammei guayna khou, katuang duan guay khou tei, Ravguangc rui suaihiam gayna tiilouna, changzaylouna, thuina swna bam du khang, nungai amanna bam du khang, kamei taanv bammei duan duan guay khou tei, kaganv kathumh na Ravguangc rui duanglou khalouna, success sw chan tana bam du khang, kakhang tei ni Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho. Kumna tau hei neihla zaeng khou rui, thungkumei tuang baanc tei meic guayna bai chamlou damei sw kho. Thungku the, tau thu, ai rui salou nimei tuang, thungkumei tuang la kan thuancmei na, khou rui loumei sw ni the. Thungku the, panai. Panai, panai. Question tamei hei. Fourth question goes to. Hei tei karang, karang na thay bammei tuang tei kumna tau da. Hei tei judges tin khat si tuang tei ngang ma the. Food poison tei CYO. CYO. Food poison. CYO tuang president secretary na kang ha la. Mathang khou group padeih lungc khou tei third position lamei hei tabui tuang khwan mak phang kazi bo. How ai? Nai, kai la biak tu makmei nai e. Mei tei, gu sw ga sw mei nunc ni, sa ni kai lak e. Third position goes to Sunday School. Za kanei tei ni Sunday School tuang staff tei kumna dang hana lou kham bo. Ni guay mei ban ban, ka lou bo mei bo, kai sian kai ni e. Bo kai bam full packet, 1 lakh packet, ni dong tu he. Mei kan khou kai nai kai. Mei kan khou phungc tuang, bo sai next year kumna sam nai bam ni. Khwan padeih, competition lu, soi them tuang lungc khou tei, second position lamei kaguay, lamei rui na thau ramei mak zi bo, bui tuang khwan mak zi bo. Mei kani hei tu, judge bam se, ni sai guay, thai bam the, Men Society, mei tu guay tu na, second position khou na, la bam the. Ni guay mei ban da, ni da lo khou, lu sui sui. Mei tuang box tei tu ren bam the, the tuang e. Mei tei sian sian ni de, ha pa biang khou, mei tei ha pa ni, tei mei de, kum ha kan the. Kumna, kum, luan padeih, tang tuang Cultural Day, Taushan Khullen Saint Margaret Catholic Church. Lu suan them tuang, khou tei champion. First position lamei, thabang zi so. Women Society, mei tu guay. Lu suan them, mei tei ni kai de. Women Society, kum tei ni kai da tuang khou the. Mei tei tu guay tuang, leader tei guay, na dang ha ma, na si di. Mani, tau mei gay, mei tei kian, la gay bam the. Fourth position lan mei pui guay thu la la nu tuang e. Sunday school ta bam the. Sunday school tei guay tei fourth position. Kumna kani tuang mark tei 17 half hei kumna lana bam the. Sunday school tei guay tei na Sunday school tuang staff tei na ham la bam the. Ai tang thek. Ai tang khou tei rin tuang anga ngam tuang ham tuang the. Fourth position khou tei kumna Sunday school tei na ham la lou the, khou ku the. Third position khou rui na. Third position khou thau. Tabui tuang phuam ta bam khang ta di. Women Society. Mei tu man sai ni kaguay na how tu ya di the. Lung khui bam guay na judges. Rang na ni bam e, kaniw tuang remark kaniw na gana bam e. Mei lung khou tei third position la bam hei Women Society, mei pui kaguay. Kaniw tuang point tei 8 point half. Mark khat khat rui kaniw tha la tuang e. Kaniw guay na mei. Bana zau guay, kaniw tuang phuam tuang. Second goes to Men Society. Point 23.5. Point First goes to dance competition tuang. Luan padeih tamei tuang cultural day khou. Lam thammei khou. First la biang, mei pu rui na thammei khou mei bai na mei ta lou khou. Aniu tuang char khou nai bammei, aniu tuang cultural day khang rui twna, lang khou pui ganv khou. Mei kaguay ni mei rui, chamei damei guay rui, lung gut lung chu louna, lung gay kadallouna, mei tuang ngai khang rui twna, mei guayna, chamdalou bammei khang ta, reymei khou thangc ku pui tuang the. Kumna, hei mei tuang cultural tuang ngai hei, sei kum hei, mei kumna chang ngai tang ngam mak bam puni twna thu ning guang ding e. Kummei ki taw sa kamei ta kumna, anei rui preparation swmei suaina bam sini, meic guaymei rui, aniu tuang staff mei guay rui, CYO guay rui, Women Society nunc rui, Men Society guay rui, Sunday School rui, full cooperation sw pui zaeng khou rui, mei tuang khung ngai hei mapung phana ta kei pu ding e twmei hei, meic guay nimei khou ndauh ni pi tuang the. Kumna, kanei dammei khou, ai, anei hei, mei asei lubuk, date katina sini kasiam param mak nuh mak khe twna, alungning khou, ai ningmei tei sa tan tan na ni guang e, meic guay nimei ni chu guang de. Mei lubuk kasiam param mak sa na khou ai, atuang taanv hei, taanv thaylou lak e twmei hei, atuang principal twna ai sa bam tuang e. Kumna meic guay nimei ni thay mak tuang e, sa tan tan bam tuang e. Kumna, mei tuang date katinamei hei, asei hei, hui twna, hei nuh lam thay mak pu zaeng khou rui, kum hak sina thu, sw pu tuang the. Kumna, mei lubuk hei kasiam bi ganv khou, computer pu kai khou tei, gui gaylou khou tei ni, how tei kasiam khang, tarung khou tei, pat the. Pat bi ganv khou, mei hei tapis sw khang thu ai kaganv mak khe, akhang taanv babai ni mata ram tuang taw taw tuang sw mak nuh mak bam bi zaeng khou rui, tw sa the. Kum tina, angamba kumna thu, nang mei hei, tapis sw mak tuang thu nang swlou khang khang di the. Nang mei rui lou pu ganv khou, print sw lana sw danmei ki thu, kamei khou rui na, book sw patloumei sw dat kadu tho. Twna sa tina, kamei ni nuhlou dat the. Angamba rui. Nuhlou dana kamei hei tapis rui lou ngamlou la tana, correction sw lana. Tu hei thatang pui ni tuang nam e. Asam manu guay ta aniu hylou ngam khou, book hei chang sw ngai tuang se. Sw hak na sw patlou ngai tuang de. Kummei tiki, mei tei sw mak khe. Kummei tiki thu, tei nai makmei twna ganv guay. Mathangc khou, thuankumei ndauh tuang the. Heikumna asei hei, 2023 aniu tuang program khou, nzianlouna tiguangloumei, VIP nunc akhatni taw, kapaeng kazaeng tei aniu guay khang tigangloumei kaguayna, siandui kha ga gangloumei kaguayna tuang hotel tei, harapli duina na ai kum salou ni e. Kaguayna hotel kaguayna hei, hi, samziaklou tuang the, kum zaeng khou rui, katik katikna bam sini mi ta kazak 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 sa dat ra khe, lam samna, hotel gangmei kaguay hei salou puni the, meic gayna thay suina thaylouna pu o twmei, zaeng guay tuang the. Aniu guay khang asei hei zianloumei kaguayna syan sing guangloumei guay hei, sing tamlu sanei, phay hei lu hei tuang tanglou e. Meic gayna paan daihmei rulouna pu o. Heikumna tigangloumei guay khou tei ni, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kadiu, thuanc ku the.